Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, ngiring sareng-sareng piarsayang Wimbakara Taman Penasar, Upahayu Atmeng Tanu, olih Sanggar Seni Semara Pegulingan, Sekar Tunjung Biru, Désa Adat Tanjung Benoa, Kelurahan Tanjung Benoa, Kecamatan Kuta Selatan, pinaka Duta Kabupatén Badung. Wéh, Bli, wéh, gawat, Gén. Kéngkén? Wéh, bener sing nawang. Ada nak sing nemu. Wéh, yén kéto, Bli, ini jalan, suagina raga dadi ka Sinom, Bli. Bener, pang maciri masih, kramané nawang masih nak sing nemu. Nah, yén kéto, Bli ngedék kulkul deh. Tiang jani makéné jak krama, Bli. Au, jani Bli ngedék kulkul deh. Nah, ini jalan, Bli, jalan. Semeton! Ngiring tedun! Yén kéné demen sajan atiné, mabanten mirengang anak gedé. Né, oké, suruh makan. Gitu. Nah, ini mapan sampun madué amongan. Nah, sané mangda matanding, yang matanding, sané dadi pengempel, muruk pengaman, paksi-paksi. Ring, ring, rara genah linggih, temu. Ring, ring, rara. Nggih, pasti. Jeg lah semati itu, nak. Jeg bak-bak, oh. Héi, kau semati lo kéné, bakti, apa bakti? Wéh, jeg kéné kéné dia kéné ngajak manuk, jeg ragat ulang. Malah sepocol bener lah, orang cari sing. Wéh, yén mula kéné sajan nak kedot lagi. Jeg jani saka mati, ijin lagi nyi, ketukar bangkung. Sing lu sing jani saka mati. Pokokné saka mati jani. Ampun, sering sampai beli. Kanti misi orang mati. Bang tawang beli. Nanti yang udah tulis semua. Anjing dan jadi sedoné lah raya. Eh, jadi dia jadi. Ih, jangan marah. bodoh, nah. Ya, adi ya, udah beli, ya, senang udah. Adi cak bodoh, ya, cak sing bodoh saja, beli. Wéh, dah lebih munyi. Ai, udah ini sing mana, Pak? Udah, mai. Ai. Boyong, boyong, boyong. Men, men. Ya. Kemudian Wayan wis kane gedung aku kedip pasang. Buena nagih ngorang ati kéto. Déwa Ratu. Kadi rasa Wayan sing majang, Sang Hyang Atma kripa. Itu ya. Inggih, Ratu Sang Ratu sané dahat kusumayang titiang. Asapunika taler Ida Dané sané prasida rauh ring rahina mangkin sané banget tresna sikin titiang. Masadana antuk seretaning manah. Titiang ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Malarapan antuk baktin titiang. Tur semeton titiang sampun. Punika awinan sareng sami dumugi prasida ngamangguhang karahayuan. Malarapan antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu. Semeton titiang sareng sami, tetujon titiang ngiring Ida Dané mapupul iriki. Santukan Ida Dané sareng sami sampun taler sapunika wénten kramaning atur sané kalayusan utawi nénten. Ané jani, jagi iring titiang mataki-taki nglanturang pamargin étan upacara pitra yadnya utawi mangda sida pamargi sakatine sampun-sampun. Luire nyakayang etek-etek upakara. Muruk makapel, muruk magegitan, tur ngincepang daging tutur sastra agama. Mangda sida antar pamargin edan yadnya sang sane nangun pitra yadnya. Pamekas, pang wenten anggen ngaturang ayah, ngaturang kidung pamuji, sane kedah kabaos mantra jojor, ten kenten tur kaya. Saja, Lin. Yen suba nyakin negak dini, anak cara entik padang, mentik ya di beten punyan tebu. Bet wetengina tebune yen sing malu ngrasang desye. Di padang. Jeg jaluh banyak to. Weh, to jeg sing satu anak basang ne peteng to. Kalau Ngidang ya kéto. Cara sesenggaké bo. Jeg-jeg padang pesu bécék, jeg-jeg padang pesu lindung. Beteg basang sinah pesu kedéké, beteg basang sinah pesu kidungé, aduh. Layah basang dadi sing jak kéto, otak jak keneh sing dadi, aduh, jak lebihan tutur. Kéné ya. Nak mula kéweh ngidinin keneh. Anak cara-caran binal, to awinan, nuhang, malarapan antuk tutur sastra agama. Nah, kéné pun malu. Pinaka anggén ngabdang-abdang pikayun. Nah, kéné ada. Satu pané. Ini kedarang malu amun aja. Itu dia. Nang kabitang ditu, cakepané. Ané ada di geguritan Darma Sunyata. Ané mapupuh pangkur, nang malu tegarang. Nah, sané mangkin inayang Putu Lisa ngawitin nuwun. Inggih, Jero Titiang, tiang malajah. Nah, sing mangkin dini bareng-bareng. Nah, alit tegas ngawit malu. Titiang negas, Jero Titiang. Dini bareng-bareng malajah, sing sangkaning raga, yén kang waris budaya. Sayang, Bli. Inggih. Pepinehé utawi kenehé tumalu urukang apang ngelah rasa asih lan sayang. Antuk sila sané becik. Mapiranti ban parilaksana ané patut tur melah. Wiréh. Sawiréh parisolahé ané melah. melah tur rahayu. Maka bibit kasayangan Ento waluya bibit tresna asih lan sayangi. Ngawit basa. Mangda kanti. Dadi Nyumunin ngurukang kenehé, waksayang bedik, makelo-kelo, sinah prasida lapah utawi calu. Kadi menyayangan raga. Caluhé waluya nyayangang déwék padidi. Sayangé. Pilih-pilih asih sayangé tekén sarwa mauripé dini di jagaté. Sakadi pitutur Ida Sang Sutasoma ring i macan, sané nagih nadah pianak padidi. Punapi sanika, Jero Klian? Saja to, Mas. Waruh pun kasengkalan ikang bapa bibi, ya lepas nirat mangda. Pinih riin, kanerakan aji biang pacang prasida karuat, mawastu mikolihang kalepasan. Sang sané prasida sakadi Ida Sang Sutasoma. Ten kénten, Jero Klian? Saja, Mas. Awinan Ida nénten surut-surut nglarang tresna asih Kapining I Sarwa tumuwuh ring jagat. Wéh, Bli. Bli. Ngujang dini pules? Cak bangun. Bul lebong. Bul lebong. Nu lak dini, Bul. Jero Klian. Ampura. Tiang ngajak kurenan tiang mulih, mau pamit di sana. Ayo, Bli. Ayo, Bli. Wéh, Bli. Kiap gedénan awak kéto. Lén, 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 lén malu, lén malu. Pamekasé tekén Wayan. Yan. Nak kénkén sujatinné Wayan, Yan. Biasané Wayan nak paling ganteng. Misi dueg anggon-anggon panutan ka timpal-timpal. Dadi jeg tumbén Yan buka kéné, Yan. Jero Klian, ampura nggih. Tiang mula sing demen ajak nak bongan. Keteguran tiang kena iya saja. Mara bangun jak magening, mabanten buin magening, pekepeken magening, jak uyak gening. Dong tiang sing cocok, kan sing cocok. Déwa Ratu, wéh, beli, beli Wayan. Kemudian anak luh sing baang beli mapayas. Ya, Wayan. Menjadi tiang matakon ajak beli. Beli Wayan demen nepukin kurenan beli monotan menyama braya. Nah, cek apa mabraya nguda iya? Wadah. Nah. Dén, dén malu. Yan, kénkén mara to, kénkén. Kapakin mabraya. Yan, nak dini mula tongos anaké mabraya. Yén ada anaké ané kalayu sekar, patut nyen iraga teka kemu majenukan. Tawang artiné jenuk, Yan? Jenuk itu kedatangan tamu yang tak diundang. To awinan, apin sing ada Wayan maang mapangarah, sing ada Wayan maang dedudon ring krama, pastika kal tedun ka umahné kalengayak to, kaya. Jero Klian, ampura ping banget, cek ampura ping banget. Jeg marasa pocol kadi rasa sesai-sai tiang mabraya. Buin makaén kekéné, buin kéné, aduh, jeg sing ada gunané, nonsen. Jeg dilah idup tiang cara batu malablab, jeg sing taén lebeng. Oh, cingak aja. Pisagan tiang tuk jeg kecil-kecil idupné. Meli sepeda motor ya ngidang, ngaé umah ya ngidang, nyekolah panak setegeh-tegehné ya ngidang. Mirip tiang suba Widi ba magedi, déwa ba ngléwa, leluhur konyak jeg suba kabur. Yan, sabar, Yan. Sabar. Apa sabar? Otak puyeng cemes. Yan, tumudiang Wayan cara anak bingung, Yan. Do, do tuukanga kena pang da nguup bingung. Duka peteng tang mata moka kasmala, mala diolania mageng maha wisa. Waluya gua ané peteng dedet, ento ampaké bingungé letehé. Letehé ané mabuat, saat waluya lelipiné ané gedé, tur maupas marané. To awinan, Ida pesan bani-bani ngubat abit linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ila-ila dahat nyentuh. Jelé melah ring kauripan. To koné madan karma wesana. Sawiréh kasugihan ring jagaté wah ada tetelu. Guna, jana, loka, katekaning arta. Guna ngalih ané madan kawigunan awak. Jana loka pang prasida ja iraga demenina kapining anaké liu. Arta, nah, né pang nyidang jangkep makadadua né, mara lantas ditu nyidang ngalih ané madan arta brana. Awinan ada anak demen malajah magending, ada anak malajah magamel, tur sambil ngincepang daging tutur sastra agamané. Mapan sastra itu saksat pangupa jiwa, anggén ngupapira Sang Hyang Atma ring angga sarira. Sané ketah kabaos upahayu atming tanu. Mangda sida ngamangguhang pamarginé sekala niskala. Tur prasida ngulati pamargin kamoksané sané lascaya. Nah, kadén ada pitutur Darma Sunyata né. Sunyata. Oh, nang pemalu tegarang kebetangan. Oh, ané mapupuh mijil, ya. Oh, barang-barang berbeda pang pada nawang, kéngkén isin sastra, ya. Nah, kéné, kéné. Kira ya. Oh. Pikir cingak ya. Kan punya pupuh mijil. Oh, ahli nih. Oh, ahli. Iya. Ada urusannya. Lu ngingat nganu mijil itu. Yo, nang negara pupuh ahli. Iya, terus ya. Inayang, omang, malu, lemang. Bagian yang segar, terus ya. Nah, itu sira pacang negesin niki. Titiang jagi negesin Jero Klian. Eh, bisa ngerti. Itu, saut. Cak siap, kan? Ngahang. Itu tangan deh. Tangan tegarang, tegarang loh. Nah. Cek misi yang diwayang saut. Dening wantah dahat sangka langkung. Inggih. Riantukan punika wiakti dahat sengka pisan. Nincap kamoksan. sida nincap ring jagat sunyatané utawi kamoksan. Becik moksané artinin. Nah, apang sayan-sayan tatas melahang moksané jani tegesé. Moksa bebas. Ilang utuh. Moksané ento mateges bebas, ilang, tur kantun kaiket tekéning sarwa wastu di jagaté. Lepas talis nanang luput. Maka cuta les tan kapiambelan luput ring kasenengan jagat. Sami pateh artinyané. Inggihan punika sami pateh tegesnyané. Paturut mateges puyung. Sané pateh duaning sami punika mateges wung utawi puyung. Bebas saking jnana tiga. Presidané tan kategung antuk jnana tigané. Nah dini apang seken éling anaké buka cening mirengang. Aduh, Man Nyoman. Kén, ya? Gending mantuni cek luung sajan. Di gumi sing ada mirip gending buka kéto. Kéwala nyén, Man. Jeg ngadéna siap. Buah buni, buah bunut, buah apel, buah melinjo. Munyi gén bungut jeg tampel bang benjo. Jeg ngandang. Yan. Nang dingeh jani raos alit deh. Tuh, Wayan ngeraos, Yan. Wasita nimitanta manemu Laksmi. Wasita nimitanta manemu Duka. Wasita nimitanta pati kepangun. Wasita nimitanta manemu mi. Cocok. Cocok, cocok. Né si Duri itu cocok saja, ada hobi, itu hobi. Ya, apa? Apa? Wis. Yan. Mapan mungguh ring sastra. Apan nikang ujar ahana. Tan pati lawan. Songkap nia asing saka tebuhan. Dén nia juga alah. Tuh, padingeh ya. Mapan munyiné ané jelé, tan bina sakadi panah sané katiwah. Asing-asing sané katempuh, jeg ngaénang manah sakit. Sampun titiang sareng sami. I Wayan nak suba nyak masaut, artiné isin gending suba ya rasa kangen. Kéwala munyiné mara da nyentuh asukang ring kayu. Dan Ida Sang Hyang Widi sing ja lakar nyekala, nyelebongkot tedun ka jagaté. Cara raos Wayan misi ngaba baas marep. Sang saksat metu yan anak wang amuter tutur pinahayu. Ida Sang Hyang Widi pasti katedun rikalaning wénten anaké ngulik ling ning aji sastra tur ngincepang daging tutur sastra agama sané pinih utama. Mat bakta yatra gayanti tatrati saminarada. Wherever my people sing religious song, there I am present. Di mana pun umatku melantunkan tembang-tembang suci, di sanalah aku hadir. Koné. Men tuané tepuk kénkén orin hadir, nak harus absén muka malu. Nang iraga makrana jak makejang, sandang iraga malajah ngincupang daging tutur sastra agama. Dumadak prasida ngincupang tuh daging tutur sastra pinih utama. Satmaka titi pangancan ring sajeroning. Nah, nah. Nang, nang, malu tegarang jani. Ané mapupuh kijil, ané mara pupuh kijil jani. Nah, ané ada di Darma Sunyata itu masih, Bang. Ah, nah, Komang. Alih ke Komang. Ini jeruk ya. Ya, benar. Yang enak. Sira pacang negesin niki. Sira pacang negesin niki. Jero kelian. Nah, ayo nang sekarang, barang-barang begini aja. Ayu Déwa. Duh pesan anaké buka I Déwa kaleketan dini di sekala. Nurut manah momo. Tuh, madan nutin manah ané momo. Ring suka sekalané. Pamekas ring kaluihané, ring kasukané dini di jagaté. Kalulutan ring sadiané jani. Duaning ané madan kaliput, tuah di kalulutan ento sané mangkin. Pilih apa pasti. Apang prasida I Déwa milihin ané pastika. Aga suka duka. Riantukan ané madan aget suka kalawan dukané, tuah di kalulutané ento tongosnyané. Ampura nika tiang kelian. Mataken, ané kabaos satripu né. Kan kénten nika jero. Saja telu. Awinan patut yén titenin pangrubedan panca indria. Raga adi musuh mapala, ri ati ya tongwania kan mangkok ring awak. Semara dudu, leteh kéto musuh ané paling tahan. Tuaki keneh kéto. Sing joh kapining nganggo sarira. Nah, to awinan titenin kaya wak manah. Mangda prasida kaparisuda antuk tutur sastra agama sané pinih becik pisan. Aning-aning sastra suluh nika prabha. Pecah-pecah aji sastrané pinaka suluh sané galang apadang ring angga sarira. Saja to marang, mawinan sastra to satmaka titi pangancan ring sajeroning angga sarira. Mangda prasida nemu galang apadang. Nah, kéné-kéné. Tuh, buin ada di keguritan redaya sastra, né. Ané mapupuh Semarandana. Nang to malu kabidang cakepané. Pada bareng-bareng melajah, pada bisa jak makejang. Nggih, sira-sira. Nah, mangkin indayang luku matebang lho. Inggih, Jero Dayan, jawata kasihan ke Jero, tiang wau melajah. Di sing kanggo yén suba nyak melajah. Yén sing satmaka iraga nglestariang, nyén yén sing uli iraga jani. Né sana. Sira pacang kayun negesin malih. Jero Kelian, titiang negesin Jero Kelian. Jero Kelian. Riantukan mala letehing sami satwaluya wini utawi pipit. Barang putih biru. dini ngeling. Sedih gening. Gending beliné. Ba ngeling dini misi soléh bin. Biasané anak ngeling mata pesuwé. Ené jeg bungut né pesuwé. Nak ngetél waé. Maksud ngencet. Nah, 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 itu lantang bin lo. Nang, nang, sekarang lantur malih. Yadian marupa barak, putih, biru, jeg samar pisan. Ring kadang rakat antiké. Pét pradé raris sampun kadung neked antiknyané. Mawasana letehé olihipun numbuhang akal. Rangkang ewah Mawastu dahat méweh pisan mademang utawi mujuhang. Krana ring ceniké Punika awinan ritatkala antiknyané kantun alit, patut abot utawi telangin. Manendén sampun sayan Mangda antiknyané nénten sayan nglipang. Kanggiang nggih jero kalian nggih. Itu masih semeton sami. Ati sing kanggo, mula luung munyiné dadi rasa jeg ngelangunin pisan. Yan, suba dingeh mara to, Yan. Suba ban karesep gending seseret kéto. Jero kelian, mangkin sampun sayan-sayan pinehang titiang. Napi sané kawedahin wau? Ampura. Sané tuni sayuwakti maluab jebos olon titiang. Ulihan basang tiang layang. Ulihan kuren tiang sing nyangkang. Nika sané mawinan tiang jeg salah tampi. Nah, ampurang tiang jero. Sing kéngkén ya. To kadén ada di kakawin niti sastra. Nu rana mitra wang luwihane waraguna maruku. Nénten wénten sawitan sané luihan ring kelurahané ané utama. Nu rana satru mong luwihane galengan ri ati. Nénten wénten musuh sané nglintangin bendu utawi gedeg sané wénten ring sajeroning kayun. Do awinan, do gedeg kangwang pedih gén. Nggih, kan padeng nika jero kliang. Sing. Yén gedeg dasarné paniri ati. Gedeg nepuk pisaga, ngidang ya ngaé umah, ngidang ya mukak toko, kéto masih ngidang ya meli montor. Aduh, jeg tiang kena. Yén pedih, dasarné kapitresnan. Pedih kapining pianak. Pedih kapining kurenan. Guru pedih kapining murid. Jani pedih, bin kejepné piin ya sayang. Tuh, itu yang Jero Klian. Artiné sing SMS. Apa sing S, Bin? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Pang dua kena. Lah, kena lip. Nah, to awinan saratang incepang daging tutur sastra agama. Mangda prasida sayan-sayan tumbuh rasa asih sayang. Sakadi pamargin Ida Sang Prabu Sri Kesari mapitutur kapining pencak musuh Idané sané masuksrah nunas pasayuban. Tuh, nah, kéné-kéné sana. Tuh, tuh, tegarang malu. Ané ada di sejarah waris Cina. Waris Cina. Saja ané mapupuh ginada. Tuh, tuh malu tegarang. Ya, kéné aja malu né. Tuh, tuh, pempok, pempok, ini. Inggih, Jero Klian. Oh, tuh, aduh, teman nih. Nah, sira pacang negas niki. Jero Klian. Titiang malih. Alit. Nah, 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 tegarang. Inggih, Jero Klian. Duh, Paman. Réhning suba tini ajak gelah bareng-bareng. Da ja Paman lengin tur mayu malajah. Masih titeni. Samun pamané tekén wewidangané dini sandang titeni. Pang bisa paman motika. Apang bisa anaké buka paman nikesang raga. Mabusana apang bangun. Kéto masih sajeroning mapanganggo apang pangus adung. Raosé masih pelapanan. Pamekas rikalaning ngraos patut pelapaning. Manah becik naon kena. Anak olah. Tulurin baan kena ané luung, apang prasida nundut kayun, tur ngawetuang rasa kapiolasan. Mih Déwa Ratu Agung. Jeg Yadiastun ké lat musuh Ida, ané ajak Ida maperang i malu. Jeg kapituturin masih buina sayangan pisan. Kéto Sang Wicaksana. Dini suba ngenah Ida ngelarang ané madan kasama. Artinya, di dalam memelihara Sang Hyang Atma sudah bisa mewujudkan jiwa sida parisuda. Saja to, Yang. To awinan patut ngupapira Sang Hyang Atma ring angga sarira sané kabaos Tri Sarira. Suksma sarira, stula sarira, antakarana sarira. Badan kasar, badan halus, lan badan panyebab, mangda prasida suci tur rahayu. Awinan tutur sastra agamané santepang malajahin. Pidan iraga keneh malajah, ditu iraga patut nitenin keneh. Tengahing tuosan wacana gegenta, patilaring atming tanu pakurukan. Disubané patengahan yusané, raos patut, raos ané segen pelajahin. Kadi rasa mitar atmané uli angga sarira patut pelajahin. Néné malu. Pajalan mati to patut pelajahin. Saja, Yang. Mapan anak ajak makejang, kelakar mati. To awinan. Lan jani jumunin iraga bareng-bareng malaksana né melah. Mapan mumpung sida ada galah. Kéné, kéné sana. Tuk kadén ada di kawiswarané. Ah, geguritan kawiswara kali. Ah, lo malu tentara. Ah, ané mapupuh kurma. Inget. Ah, nanang kebetang. Nah, ané jani butuh istilahnya ke teman. Né kéné, nimbal aku, nyén jani, nyén, sira pacang negesin mangkin. Tiang, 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 tiang. Jani gantian yang matakon, bisa beli ngantos. Wih, CGT. Hah? Kalau di ngohang jani. Beli Wayan, anggiang nggih. Nah, jangan. Nah, iki pesaut nanang lanturang. Dening raga catri. Dadi manusa. Inggih. Riantukan iraga manumadi mriki Irika jagaté masarira dados manusa. Pacang mati. Pamuputnyané nénten ja dados wangian, majanten pacang nemu sané kabaos sédané punika. Mawinan sampunang iraga tuleman utawi lalamenan. Suwiréh juara. Riantukan panumayané punika nénten ja wénten anak sané pastika uning. Béndan gantiné mati. Yéning buin pidan jagi pacang nemuang panumayané punika. Dadak, dadak. Bisa nadak prajani, mapan uripé punika nénten dados tunas utawi rurug. Jeg dueg, Beli Wayan. Duh, mara ngangon, duh. Yén pun nyak malajah, demen lah dia. Duh. Aduh, mara. Oh. Nah, kéné yén semeton ajak makejang. Sanget yén tiang ngidih welas kapining semeton ajak makejang. Sandang iraga titenin malajah sastra agama. Mapan iraga di jagatné kaiket dening suba asuba karma. Sastra anggon titi pangacah. Engko boleh. Wéh, Yan. Kemudian melengok kéto, Yan. Buin misi mapangsel kéto, ya. Jero Kelian. Ampura ping banget, Jero Kelian. Taler semeton tiang makasami. Nénten taler semeton tiang ajak onyang. Ampurang yén tiangé. Saja tuni jeg kéngkén kadén tiang jeg bisa kéto. Sorry, Nano. Sorry. Rejani bahasa Inggris. Nah, Beli. Sadar. Tuh sing kain belék, kain belenget adané. Apa tuh? Suba jelék, mara inget. Nah, oké. Nah, nah. Kéné nyanan. Mapan sampun ané madan nemu gelang ring sajeroning pikayun. Tiang matur suksma yén kapining wayané. To madan ksatria. Yén iraga marasa ngelah ané madan pelih, bani kén ngidih pelih, to mawasta satria utama. Nah, ané jani, Yan. Nah, kéné adéng-adéng malu. Nah, ada tutur besok. Lan dumun iraga malaksana, Yan. Nah, pang sida sastra agamané anggén sesuluh ring sajeroning pikayun ngiwagang ring kauripan. Oh, tut, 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 tut. Inggih, Iratu Ida Dané tiang sareng sami. Madasar antuk ngugunin ngincepang daging aji Saraswati, dumugi prasida anggén titi pangancang nyujur kauripan sané mawiguna, ten kénten, Jero Kelian? Saja tuh. Malarapan antuk pamargi puniki, tumah kecina nyarengin nyumponin pidabdab guru wisésa, nyungkemin sané kabaos sakerti loka Bali. Silih tunggil Atma Kerti, Jiwa Sida Parisuda, memuliakan jiwa paripurna. Man, aduh, aduh. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami. Pamekas ring Ratu Sang Maraga Sujana. Ampurayang déwék titiang. Luir parasa dama sanding surya, sakadi I Sentir mamanah nyaingin sunar Sang Hyang Surya, janten nénten makanten nggihipun. Kadi asapunika, banget titiang nunas tuna langkung geng rena sinampura. Sah kaarsa ledang Ida Dané sareng sami ngampurayang. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nah, semeton titiang sareng sami, mapan sampun jangkep ring sajeroning piranti. Nah, mangkin mangda mamargi étan upacara pitra yadnya. Sang sané kalayu sekar, sida nyujur sunya merta tunggal ring sangkan para. Nggih, ngiring-ngiring petandingan. Sang Déwa Piatala. Kita lina Suwene dandenira Sang Maha Pandita. Saling ulah, saling aring, rurunge dagang, nyujur nirwana atma kerti. Inggih, para panureksa, para atiti, ida dane sareng sami sane wangiang titiang. Kadi asapunika diwawu sampun mamargi wimbakara Taman Penasar olih Sanggar Seni Semara Pegulingan, Sekar Tunjung Biru, Desa Adat Tanjung Benoa, Kelurahan Tanjung Benoa, Kecamatan Kuta Selatan, pinaka Duta Kabupaten Badung.